tek sad shvatam Kraljevića Marka i razumijem Đerzele Zaliju. Istupi se srce i junaka kad ga mile oči pogledaju. I ja sam ti sreće slične njima. Golem momak, kažu, pošten, vredan. Dobro činih, pomagah drugima. Slavan život, bez ljubavi bedan. Mnogo se nagriješi u pustoj mladosti. Sad se kajem, ali koristi nema. Važnije mi bilo pjevat, piti, jesti. Zaboravi ljubu i starost čeka. Kad bi mogao vratiti godine mlađane, pustio bih sablju i bojište, provodio vrijeme kod svoje Dragane i pružio što joj srce ište. Oteo bih od meseca zvijezdu, sunce bi joj kad bih htjela skinuo, pazio je kuticu u gnezdu, a zbog nje bi i more preplivo. Ne bi mogla ni četa ajduka da me spriječi u mojoj namjeri. Opasniji bi bio i od gladna vuka prema onom kojoj se zameri. Ali prođoše priče i mladost nestane. Ostadoh sam ko panj u planini. Pust i bedan život mi ostade, a ne mogu se oduprijeti sudbini.